Wari asi padringida mangoinana kariguma khara thamjari. Wari asi writer gi yamna pikpa wakhal gi kalpana amadagi puthokchabani. Masida tamnana society lo amadi kana amada hullaga ngangba mari leinhanba amata lizade. Yam khang haibadi najadabanina soikiba kaya yaurabasu ngakpinaba haizari. Lobirasi mayamgi mafamda Balabi gi ahanba saruk thamjari. Wari asigi mamingna Nanggira Nungshiba. Punchi khongchat jai sira nangbo warau sira nangbo karigi asukohan bano karigi asukapan bano miyoi ba khunai hinki sira khunai sira mangkra sira ngasi khunai siragi miding manadaba khunai siragi punsigi oina mapoksimagi oina mapok karigi asukthina poklam bano karigi asukwana hingan bano warung ningin hapo pangna panba taipangpal sigi apang maram chani khandok sira aranba miding marakta amuksu karigi asukwana hingan bano hingningni hingbadi adubu sikro nangdi hingba yade hainadi insinbiri nakhoigi nawong na tawna nakhoigi miding na manadaba miding na tongana hatahan biba miding na khangkisira khanglaroisira thadoklasira taibangpal na hapo manaba karigi nang leina leina manhandabano manaba nang leirambana manadaba miding so leirambara manadaba haibasi karino manaba haibasina karino lamli mahida lamchatta ahalsingna adubu yingbide manaba miding na yingbigadaba mafamda kapsira noksira lekisira thauna nang leblesira changsingadaba thangsingadaba mahangkaubi mafamdudagi thamoinadi hairi khangko thauna phabi oikho lanthingnakho sonahu sano tungkaubi mahakna nangi thauna adubu wakhalna amuk tatani sinbiri sijakro asukwana hingbabo amuk suhairi thauna leina hingkho pura poisano lakadawriba mahangkaubi mahakna nangi sunungaiba mawon khalali wakhalna hakna karigi ado wakhal leptaba adubu chokthare mikupto ngaibada thangai singna chokthare numidang wairamgi kangsi makolna apikpa khun machado pumni nilami moinu loiram naigi ayingba ingtham thagi inging lauba numidang wairamdo jaru hunba kayana jaru mapun punduna kokthakta koktong phana thangatuna honari laweba loinarapa matam oibana labukta ayung nganna hoitharamba lekaigi sanbi sanau singso sanhoiba mapuna hoigalei hai somda chaluna he chin chongduna sanaramba angang singduso hanarakpadagi koichin cheli amana amada koitan sutanari maya higat naradana lamhenkre angang lamhenba lamhenbi singdo labukta charu marakta onbe aba oluraga halaklibani san horakli duka ude san singduna bu theiduna koichin chele haiduni san horakpa haldudi sauningro male lauduna chari hey thorai macha sa waiba tari ne hey nungtigi angang singduda cheiba khucheiduni ngasi sujar ribado tade halduna cheri baduso moigi thopa chendana adumak chakre launa dana punglangi numidang wairamdo joisu charu kokthong achobama makokta thangatuna ingkhol maton tamna purakli kokthong do thangdaduna charu pairituda langkatpoi ngasinboi tawduna thamlami loriga muk charu punnaba thorido lengbana yasinduna thoglami thongalomda muk thoke tawringai thabane mungdagi prapap thoraklami joigu khungu makol charu purakpagi sorsot makol takibana tholakpani chenthorakpani mangoda leblaga thongalomda thoke tawba joida kainu ngoi baba amuka chalu khidawri bro ising sare ne nacha nupina thangthada na thame joisu chali dilepaga magi nupi don silei amutanga chalu sirana khanbani ne tawrisi mama hayengoi na chapiro ingmaga irulu jana batawbiro hanu thangdane thabak yamla phabra haibabu arimada sel chakani ko sahi matanga chanaba thabaksu khara tawbiyu
ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯆꯣ 이싱도 ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯣ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯃꯆꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯅꯦ ꯖꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯥꯏꯊꯔꯒꯦ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯣꯏꯁꯨ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯔꯕꯔꯒꯤ ꯈꯣꯡꯎꯞꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯃꯆꯤꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯊꯅꯝꯂꯦ ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯟꯖꯨꯅꯕ ꯑꯔꯥꯡꯕ ꯁꯪꯒꯣꯏꯅ ꯌꯥꯜꯂꯝꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕꯗꯣ ꯕꯥꯇꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯒ ꯌꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯩꯔꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯝꯃꯨꯒꯦ ꯕꯕꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯊꯅꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯃꯗꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯒ ꯊꯅꯝꯃꯨ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯠꯀꯛꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯖꯣꯏ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯥꯏꯗꯣ ꯂꯧꯕꯨꯛꯀ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯞꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯋꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯗꯕꯅꯤ 이직 찍ꯄꯅꯤ 이탁 ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯒ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅꯗꯕꯅ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤ 이루 마이ꯊꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ 이몽롬ꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯩꯐꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯂꯩꯔꯪ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯍꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯁꯤꯗꯤ ꯖꯣꯏꯗꯨ ꯑꯍꯟꯒ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯏꯪꯁꯨ ꯏꯪꯂꯕꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯇꯥꯝꯅꯥꯅ ꯃꯩꯐꯨꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯦꯝꯅ ꯕꯕꯥ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯆꯥ ꯅꯪ ꯅꯃꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯖꯣꯏꯗ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯥꯝꯅꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯅꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯗꯧꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯅꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯗꯧꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅꯦ ꯋꯥꯊꯤ ꯁꯨꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯛ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯨꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯃꯨꯟꯗꯅ ꯆꯥꯛꯇꯣꯛꯑꯅꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯣꯏꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯀꯅꯥꯒꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯏꯄꯟ ꯁꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯃ ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯖꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯣꯏꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯏꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯝ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯤꯇꯧꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕꯅ ꯈꯔ ꯃꯦꯆꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇꯨꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯖꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯔꯤ ꯕꯦꯃꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕ ꯈꯔ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯑꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯑꯆꯣꯛꯄꯗ ꯎꯕꯗ ꯈꯔ ꯐꯤꯡꯂꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯗꯨꯒꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯣꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯀꯨꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯑꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯖꯣꯔꯖꯅ ꯁꯣꯛꯇꯦꯗ ꯈꯨꯠꯇ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯇꯥꯝꯅꯥꯅ ꯐ꯭ꯂꯥꯛꯁꯇꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕꯗꯣ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯩꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕ ꯈꯖꯤꯛꯁꯨ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯕꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯌꯤꯡꯕ ꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯏꯪꯅ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯌꯦꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯊꯝꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯪꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯛꯁꯨ ꯃꯑꯣꯡꯁꯨ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯏꯪꯂꯝꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯙꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯍꯨꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯖꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯣ ꯕꯕꯥ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦꯁꯦ ꯀꯣꯏꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯅꯈꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯣꯛꯑ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯇꯥꯝꯅꯥꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯨ ꯃꯩꯐꯨ ꯃꯅꯥꯛꯋꯥꯏꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯖꯣꯏꯅ ꯐꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯖꯣꯔꯖꯄꯨ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯖꯣꯔꯖꯀꯤ ꯑꯆꯣꯛꯄ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯆꯥꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯖꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯊꯛ ꯊꯛꯁꯨ ꯅꯤꯛꯑꯝꯃꯤ ꯏꯪꯒ ꯏꯪꯕꯒ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯕꯒ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯦ ꯕꯕꯥ ꯑꯩ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯖꯣꯔꯖꯀꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯣꯟꯕ ꯐꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯣꯞ ꯍꯤꯒꯥꯏ ꯌꯩꯕꯗꯧꯅꯁꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯌꯣꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯃꯣꯟ ꯃꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯕꯤꯅ ꯖꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯕꯗ ꯐꯨꯠ ꯆꯪꯈꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯒꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯇꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯇꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅꯕꯨ ꯁꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ
Fidu kang na musumdok laga tap na thok pirami. Joina sopada tainaba molom lori. Aduga machanupi da tainaba do piraklami. Sise, sigane amukta taibiramuse. Makong dusu khara changthok piu ko. Sit pe kheli duda nung makup khara changthadi. Ingtham ta ka oire phajin banga moroine. Pirakpo molom do nupa sinoine lauraga pairami. Nupi sisu mapana makong chambiramu haiduda. Nupa do na seliba jindo yamna nata khara khaji thekalaga chamge tawbana. George ki makongda hagliba tetu do khara urami. Adubada George ta miding ama yenglami. Chepkhatuna. Puyeng do adum khanglami pakhom di piramdi. Nongmi tawduda yengsinba khagnata wahai amadadi tholaktre. Ngawsinaba mini ngawsinaduna sokpani haiba tamnagi yaningda midingsina hena dum khoidarure. Khanba tabani khanfam su thokpani nupisina khalibase. Sitna labaso seliba jeans ku segaibi masam duso khara sangtakna khai. Maduna awuba khudingna kayada mathong hukpa mini haireroi. Makong chamba loirakpada nupisina nupadugi makhutagi molomda tablauraga taiba horklami. Khara dinabani adubu maithong khara khak suktuna khanglami. Taiba loiraga molom makong khumjinge tawbada nupaduna sida kitang soikisiga taibiramo. Joina ibema phazanam ta yingbiune. George na makut thilakpa mafamduda tamnana molom taibirami. Loikre adayemo khudengdo ina khada puthokre. George na Joy ka maipu manakta mayaini na phaminabani. Sokpogi maramso hanglami. Kamaina tawrunine ibungo nangbo. Ba. Yamna koina yayina dana kaksu kauningba kharsu hangoi bahaiduni. Bebar kya tapase masagi oina hisadabani. Sida koi babagi business amagi mafam yengba lakpani. Aduda gari tusinbani. Yumgi midadi paw haikhrabu nangbo. Haikre. Lambi sisu kaya phatabani ne tawrise. Thudok sokhok druse pharabani ko yamna. Wari sanaringai George ki mobile dusu khinglami. Famna adumak paikhali. Hanglakliba harakliba wadugi pakum khaktamuk sukhumi. Leire. Isu tawdre. Tupchingkro. Arun badudi luna do mangkibane phongna gisu thiroi. Hoi. Aduga paw hairo. Yani ai tamna lagi. Yani ba ai gisu tawre. Yam sokuna tida. Hoi thamu. Kanano babaro pakhalamani ne. George na wa thaidure. Babaga thengnabase yam nungai ngasi se. Tungdasu yam naknaiba mari amadi oirni. Era amana magi mateng pangna babu kaigi anakko mari aduda haidana leiduno. Sidi aina ngama mateng pangmani. Mateng hange kainaga khanganuko. Basum baba se aina yam nungsikre. Aduna babagi manakta toina lakpadare. Thabasa noklei lao toini ichasiri. Adu ibungwa nangbu tarjane amali ne na samdo. Joine jahile. Hey, mingonda bodaina hainu ikai khini ne. George tam ngonslei. Namana haise karim khalunuko. Namadine asumaina dongangjalerbani. Kaide da baba. Aigi phibam sida sum imana faza ningdan harini. Khangdeda baba ga imaga se yamna chame. Saksu amingi. Aduna ora male ichanu pisisu taptai gai masak se ingi se. Thabana ai logdan ingbani. Sidedi aisu toina laki go baba. Punsigi oiba mari se tanatanaba sumpamba. Apangwa joini khangsabana te George ki arthalai ba wahai se. George nongmi wa makha chathagi tawringai kolama muksalaksile. Erona thongal daleri tholo. Hoi ai tholage. Baba ai lobalai thokrage. Baba zum phambi horo ai dum thokrage. Baba thongal bau thinge ne. Yani baba adum phambi horo. Ima amo ai uchokhi ge go no mamula ke. Hoi inthi ne phajana chalu ko. George mapalomda mathanda thokre. Joina machanupi maningdagi suksang sanglaktabduda kauruklami. Thuibisa kuimangkhre de nangbo kaidorage. Tamnasu ina kharomdagi khumlami. Loire ba. Thangla momokhom taptharaklaga machina nangminung sale. Thuibija haiba. Gongthongda tholakpaga pallaga muktugi tawi. Oi, imai pima. Chakino kainaga yal ewane kongthong siso. Amusu kongthong da non tharaga haraklami.
lakani nabaine hayeng lakani gasigidi lehoruko Erona gari makhongdu da lepaga ngaiduna lermi George probab changsilag hari chalase Erona mo kongthongda lai khurangge tawiduna kamaina no aduga murum solamiduna kari Machanupi phajab im lehowi thamai chanchanbagi laisone Paktre nangam kakalo chalse George gakalab matung Erona gari thawhore Midu lushingrane nangna solution harena call tawramine George samlemna sadhiba matau to galoinan harklami What be a bolaga Jena kar khangalaga halu yaro Minai machagi huido Ekoi bukudong tiba tahanabage siladan Lona tharpa ron midine phone police na thiroi adunane what be a bolaga hatok ningbaidi Erona mo aine khanbadane handak ekoina paikakadorba business e Munakibagi kambudugi mirana chingai neide Aina mapamsida sport yengba chatke haise kanana pauli ko helapano madu numit ni gi manungda khangna bathisi moina natana kanana boini ge akhoi rungi staff da so moi gi mi so ding yarongani ai silage yumlum doina chakada bro George simple padada hainada dun suglai as farm da chachi hoi asumna George ka farm lom doina tharukle gari do garage da Erona thausil hore George na imungda chumring changlami Remina, ibungo macha, isa su somda la bro. Za ising dilore ne, za thosiro. Ai ko na jagene. Ase haram dana magi katam nam kakhale. Irulu zanaba tawel hungduklaga barum da changi. Shower on tawraga masagi humang chatho bagi ufu wai phondo chamthomi sengduklami. Intham thawrabaso masado inabnablami. Masai thabak kai khara kuchin chena bagi. Irulu zaluzana asagi inging laubi sakhen bidumi tawri inging lau masada lumulumbu sabai singduna thengakpada aduk ingbi mahakto ningsinglakpani lesin yaksin bayaudaba mamit aniduna lamhen mani khani yenglapa machin masaduna yam ingna haiba wahaising maithongda leiting amata suyaude adu phauba asuk phajaba asuk ningthiba asuk mibunga honba fazai Fazaina hakse, inti zain hakse. Hairi, George kemit aniduna. Hairi, thamoiduna so. Ngorongo ba kuchuda musin muba furit, amuba fanek. Fazaba kuchuda fan lang na jongto khali. Yam na munna hachina yengakpana, hakchina urakpani mahakso. Machin masaduna magi asokpada fufu sor kambiduna molom tayrakhiba. George tadi kahuboina thoklari, nungsi kahuboina. Makongdagi titus khara ubududa ngoksinarumgani haina yeningda yenglakhiba miding khudakta taibungsida leiriba nisa haibasima khangutpu muthaning yakhibani aduga yenglakhiba yaningda midingduna hena ngahon miding ohin bikre mabu hena ngahon boina takre homda magning singlaga yamna magun leiba yamna nungaiba minok ama tamnari nungsi minok ama oiramgani magun lising chenbi asung ngauthhanba asung ngahonba Asuk sumatba Ngauri bungaw ngauri Pamli sing na mahakdo Madagi waigiri khankri Wasak jetpa liupki bhonggandaba mahakna Garibu thokligaba Khankidre mahaktugi Mapukning wakhalda kanamata lachabano haibadudi khangning ludre Khangge su khanre Sumnatagi mahakaki oigi Kanagi so halore kanana so yengalaroi khankri Irulu zabaloragamo kada thoklei Sofani git famtai mobile da lamdana yengbada mamagi miss call lermi Tawde call beka taksinde hanjana khare lamna ithoga thamkhre Erondo propapum changlami babana call tawraga paidin hairine aide call tawrame George to mapa palakpasi magi asawini magi freedom si mapana manghale hairibani chumsu sumi mana hairibasi German da machanupa si sa saduna koinga ngawrabani Nupi ngang loinei, nisa loinei, ngoksinaba kangbu loinei. George na pundaba sangalaiti. Aduna Manipurda namdana puthorakpani. Magi environment mapana thugaibani. Hainaba ngangnaba sangnaba yadaba George ni. Manipurda thoklakpa thafadri. Adubu nupi loinaba nisa lepadi lepti. Nongmana amaga. Ngasi sunamdana mapana ironga thabak thabani dandida.
Aduda sungai mathanda chaki Aaronga chapminaramdi. Tongana gari momomda lakpani. Laibak thibana mapagi ngabana tanarakpada accident thokibani. Ayeng babagi manakta ayukta aiga ngakti chasiko. Yare haidok loiri thokro. Taningdre haibagi mawongda famlambadai hawakre. Famungda fada mung chongkhalaga blanketuna makokpau kupsilaga tumkre. Aaron so pai laita adumak tholei. Mathangi ayukto yamna ngan hawalami. Bit yam laina iruzamai thazakre George to. Isaiga ngangangdana makhada komtharakpadu ubada cha thai Aaron do khangpre khangna cha dhoi. George so Aaron ki manakta changsilami aduga maso Aaron gi nakana phamthari. Aaron di George ta maya ka khayengli. Kaino kedorge. Kailigi. Ngarang chaloba mafamduda chatoi natro. Hayeng chatongni kaino. Masi sasi. Kari muk torge. George so isaiga saglai. Thaubalda aigi thawai lehore. Thaubalda aigi thamoil tahore. Ai sikmai na lainingre. Ai sikmai na laingamre. Oh yare. Sikmai na lainingre so yaskola chasi na yumda. Ngamdre. Yarumi babagi nakani yarukisi. Ngamdre habane. Nang purona aida phajana sinarakpan haba. George to khazik suglapna Aaron da yinglai. Mangkroro ai mangkroro ba. Ngamoi kaina ga khanoi. Mangkradi kochi thirakani. Yam yeningdi masi misi. Nai na pagi makhada thabak torubse. Ai noina la lai sini. Nang thengnaramni khamamadi ai sigi thabakse sutau torumoi. Ai ne ne nangati na ningdi. Ai kita pwede. Churuk mache mo phok thapai da nangbu nuparo. Hoi ai nupa nati nupi ni yarba pelabo. Pendri. Orena songi thabak mafom lomda changusai aduga pelani. Asumna George na yadaduna chak thoba matung Aaron ga loinana haitharakle thawal tamna. Tamna hoigi thongal mapa dwaidani. Tamna ga nupa amaga thongal la leminar mado urabi. Adu ubada ngasairigi nganjaram bamai thongdo khangmu maksalei. Wadi ngalakti sounding bana sulori. Ngak tumin yenglaga khangai herklami. Aaron gari khamu nupa sanai rugi. Aaron na karimnari yam heroiniko Mina bu naibirakani. George su sadekta gari dagi kumthaki ge tawbaga Aaron na gari gi lokto lok phatok sinna phai. Tawbiranu ko tawdori thabak se phaginati he. Club na khoile kaida noi gi business se hangba yaro haidana mu ben tawradine farkyam tarakani. Nangmu nupisi opar malai haide ha mi gi macha masuda karan tarunu ko. Ai ngarang dagi gyan tare asidi hen koiroi karim narganu ko phaginati.